In the mondo ten is no asento, tra la mondo e la sporta voto. Coran saluton al ciui. Mi estas Ilona Kutni el Pollando, guidanto della interlinguistica e studoi della Universitato Adam Mickiewicz. Mi parolo salvi pri la educa valoro de Esperanto en diversai niveloi de instruado. Fakte tiu temo estas sufiĉe bone konata verŝajne por vi ĉiuj, sed mi iom sistemigas tion kaj vidos vin tra la tuta instrua sistemo de la komencoj ĝis la maljuna aĝo. Mi kiel lingvisto mi unue vice prezentos al vi la lingvajn kaj la komunikajn valorojn de Esperanto, kvankam eblus ankaŭ paroli pri la valoroj de Esperanto por edukado al paco, al egalrateco kaj tiel plu. Do ni komencu per la elementa instruado. Ni devas mencii tri gravajn rolojn de Esperanto. Tio estas la lingva konsciigo, la propedeutiko por la sekvaj fremdaj lingvoj kaj lingvo por interkultura komunikado. Lingva konsciigo signifas, ke ni uzas Esperanton kiel lingvan modelon. Ankaŭ por aliaj studobjektoj oni uzas modelojn, kaj modelo kiel tio estas pli simpla, se tamen montras la essenza in traito in de tio kio ni volas instrui. Do ancau ci lingvo estus necessa usi iun pli simplan lingvon kio helpus compreni kiel funkcias lingvoj kaj poste ataki la etnajn lingvoj. Esperanto, kies reguloj estas senesceptaj kaj sufiĉe logikaj, estas taŭgaj por tio. Jam Claude Piron konstatis, ke Esperanto helpas disvolvi la kreivecon de la infanoj. Do, kiel modelo tio estus tute taŭga ilo. Mi menciu iun bone funkciantan sistemon, kiu realigis tiun rolon de Esperanto. Temas pri Springboard aŭ Esperante lingvolancilo, kiu en Britio ekestis. La nomo de Angela Tellier estas verŝajne konata por vi. Tiu ĉi sistemo funkciis dum kelkaj jaroj, estis kunlabora projekto kun universitato. Kaj la celo estis, ke britaj infanoj lernu Esperanton en la unuaj klasoj, kaj tiu lernado helpu al ili pli bone kompreni la lingvojn, do konsciiĝi pri la lingvaj strukturoj, pri la klaraj lingvaj kategorioj de Esperanto, tion oni povas fari. Ankaŭ en la vortkonsisto multe povas helpi Esperanto montrante rilatojn inter ili. Do la ĉefaj celoj de tiu projekto estis konsciigo de la lernantoj pri la kategorioj de la propra lingvo, de la angla lingvo, kaj ankaŭ de eblaj aliaj lingvoj, kiujn la lernantoj poste lernos. Per tio Esperanto kontribuas ankaŭ al la ekona kognitiva kapablo de la infanoj kaj la faciligo de la sekva lingvo. La lingvan konsciigon ni povas vidi per kelkaj ekzemploj. Esperanto havas tute klarajn vortklasajn signojn, do substantivo, adjektivo, adverbo kaj verbo estas klare videblaj pro la finaĵoj de Esperanto. En la angla lingvo tio estas ne videbla, ĉar ofte vorto povas signifi diversajn vortoklasojn laŭ tio, en kiu kunteksto ĝi aperas. Ekzemple la vorto play povas signifi same ludi, ludas kaj ankaŭ ludo. Aŭ chief
Tio povus esti cefo kai cefado, substantivo kai adjektivo, kai ec calcai vortoi samtempe povas roli en tri vorto categorioi, kiel head povas esti substantivo, do la cefo de iu, povas esti adjektivo, head, do la gvidanto, gvidanta rolo, kai tia plu kai to head the department exemple do gvidi esti la cefo de iu departamento de iu sezio. Ancora en la Franza ni povus doni kelkajn ekzemplojn. La pluralo en la Franza kutime ne prononciĝas, sed oni scribas tion, kaj tio estas grava problemo por la infanoj, ĉu ne lerni la ortografion, ĉar ŝa estas kato, kai ancora plurai catoi estas sha sed iam la ortografio estas alia. Do per Esperanto ni provas klare montri ke la pluralo havas iun signo signon kai kiel tio realiĝas en la franca. Oni povas multe da tiaj ekzemploj diri akordigo de adjektivo kun substantivo kaj tia plu. Ancora la semantica e rilato inter la vortoi estas bone exi por la infanoi. Exemple case de la besto ĉu ne ni bone povas doni kelkajn ekzemplojn. Pardonu, kiel ekzemple ĉe la familio de ĉevalo, ĉu ne ni havas la virĉevalon, la patrinon, la ĉevalinon kaj la infanojn, la ĉevalidojn, kaj ili loĝas en ĉevalejo. Do tiuj rilatoj montras, ke tiuj vortoj semantika apartenas al la sama vortonesto, sed en la angla aŭ en la franca tiuj estas ĉiuj malsamaj vortoj. Au exemple la contrauajoi, la antonimoi, kiui in esperanto estas tuta regule faratai per la prefixo mal. Kai ili povas pripensigi la infano in kio estas la contrauo de kio. Kelkai prefixoi existas ja ankaŭ en la angla, en la franca, en la germana, sed ili ne estas konsekvence uzataj kaj kelkfoje estas pluraj el tio. En Esperanto ni ĉiam havas la saman mal, kiel amiko, malamiko, ami, malami kaj tiel plu. En la angla povas esti il, in, advantage, disadvantage, do estas plurai eblecoi, kai oni ne tiom bone povas konsciigi pri la semantikaj rilatoj inter la vortoj. En Esperanto la semantikaj rilatoj speguliĝas en la morfologio. Kai tiu sense fakte ili faciligas ankaŭ la lernadon de la vortoj, ĉar la saman semantikan signifo familion oni povas fakte per sufiksoj, prefiksoj formi, kaj tial oni ne devas tiom multe da vortoj lerni. Do nun ni venas al la propedeutiku, ali vorte lern faciligo por la sekvaj fremdaj lingvoj. Oni multe diskutas pri tio, kaj esperantistoj kutime tion proponas kiel grandan valoron de Esperanto. Sed kelkaj demandas, ĉu ankaŭ aliaj lingvoj ne povas esti propedeutikaj por la sekvaj lingvoj. Kaj ni devas diri, ke jes ja. El se ni lernas iun ajn lingvon krom nia gepatra lingvo, tio jam helpas iel distanciĝi de nia lingvo kaj de iu distanco rigardi nian propran lingvon, do pli bone kompreni tion. Konsciiĝi pri tio, ke ekzistas aliaj strukturoj. Do oni devas alfronti alian por ekkoni kion ni havas. Sed ni devas tamen bone konsciigi ankaŭ pri tio, ke tiun rolon de lernfaciligo ni devas analizi laŭ tio,
Kiu estas la gepatra lingvo de la lernanto kaj kio estas la cellingvo. Ne estas iuj ĝeneralaj por ĉiuj lingvoj kaj en ĉiuj kuntekstoj bonaj propedeutikaj lingvoj. Kaj en la sekvoj mi iom rapide trarigardos en kiuj terenoj kaj por kiuj Esperanto estas bona propedeutika lingvo. La lernfaciligo ni povas trakti en la tereno de vortprovizoj, de la gramatikaj strukturoj, de la prononco, de la semantiko, de lingvouzo, do de pragmatiko. Ni povas diri, che Esperanto servas unuavice por la novlatinaj lingvoj, kaze de ne novlatin lingvanoi. Do en Europo, tiui infanoi, kiui ne parolas denasca iun novlatinan lingvon, do la francan, italan, hispanan, kai tia plu, ili bone povas usi Esperanton por lernfaciligo por la sekvaj novlatinaj lingvoj. Ne scias che la vortprovizo de Esperanto grandparte coincidas con la vortprovizo de latinidai lingvoi. Se ni rigardas la vorton paroli, ni retrovas gin en plurai, kiel la franca parle o itala parlare. Lingvo estas ancau tiu vorto, lang, lingva, lingva, lengua. Do bona, bon, buona, bona, kai tiel plu. Circa 90% de Esperanto fakte estas retroveblaj en la novlatinaj lingvoj kaj en la latina mem, ĉu ne? Ĉar la latinidaj lingvoj venas de la baziĝas sur la grek-latina bazo kaj tiuj elementoj retroviĝas ankaŭ en la internaciaj vortoj, kaj la internaciaj vortoj estas parto de la Esperanta vortprovizo. Sed ancora la strutturoi de Esperanto ofte montras la plej oftan sistemon en Europo, ekzemple ĉe vortordo, kvankam la vortordo de Esperanto estas tute libera, tamen la vortordo substantivo, verbo, objekto, kiu estas kutima en la angla kaj en pluraj aliaj eŭropaj lingvoj, ofte ni povas retrovi ankaŭ en Esperanto. La uso de prepozicioi. Ja, estas multae lingvoi qui ne usas prepozicioin. Sed en exemple la hungara, mia gepatra lingvo, ancau ne usas prepozicioin, do por hungaroi Esperanto tre bone faciligas la lernadon de sekvaj lingvoi. Estis ancora plurai experimentoi, cae tiu experimentoi ciam facte estis in Europa contexto, estus bone havi un experimentoi ancora el Asio, in tiu terreno, ciam on instruis Esperanton, cae ne nur Esperanton, sed ancora iun alian sekvan lingvon, por iel pruvi tiun lernfaciligan valoron de Esperanto, sed praktika neniu el ili estis sufiĉe grandskalaj por plene pruvi tiun valoron de Esperanto, sed donis bonan instigon kaj bonajn bazajn kondiĉojn. Do mi povas mencii la kvinlandan eksperimenton de István Serdehelyi. Li estis mia profesoro en Hungario en la sepdekaj jaroj. Tio okazis la lingvo-orientiga instruado. Tio estis esploroj de Hermann Franken, Germanio, kaj poste la trilanda eksperimento de Tischler el Kroatio. Do, sed fakte Esperanto havas lernfaciligon ne nur por eŭropanoj, kaj ne nur por eŭropaj, ne nur por latinidaj lingvoj, sed ni povus diri, ke ĝenerale Esperanto havas lernfaciligon por la eŭropaj lingvoj, kaze de azianoj aŭ afrikanoj kaj tiel plu. Eĉ Serdehelyi nomis Esperanton kiel minimuman hindeŭropan lingvomodelon.
Certo, io ho fatto tiel funzionis por hungaro, pro la vort proviso, pro la sistema de preposizio, kai tiel plu. Do, por essere europanoi, Esperanto disponigas la internacia in vortoin, sed verdire tiu internacia i vortoi estas europai vortoi sur greca latina bazo kaj aperantaj en plurai europai lingvoj ĉu ne kiuj dum la koloniigo estis disvastigataj en diversaj mondopartoj. Ili povas lerni ankaŭ iun eŭropan semantikon, kiel la diversaj signifoj havas rilaton inter si. Oni povas eĉ paroli pri iu lingva bildo de la mondo. Vi vidas iun bildon, ĉu ne, kun arbo, kaj sub la arbo estas ligna benko. Por vi estas evidente, ĉu ne, ke arbo kun folioj kaj la benko el ligno. Sed fakte tiu divido, tio ne estas en ĉiuj lingvoj. En multaj lingvoj tio estas unu vorto, ankaŭ por la hungara, ankaŭ por la japana, kaj tiel plu. Ja, el arbo devenas ligno, kaj tiu divido de signifoj, tiu estas specifaĵoj en la hindeŭropaj lingvoj. Ex-europanoi povas lerni ancora la interagon, la gentiles formoin per helpe de Esperanto, ja ni usas la neformala informoin, ci al paroloi per persona nomo, kai tiel plu, kai se ni comparas tion con la honorajo in la japana lingvo, tiam effettive estas grandega differenzo. Oni povus ancora lerni la condut maniero, cioè kiel oni esprimasin, nia sincera esprim maniero, nia recta diro de opinio, recta rifuso de aferoi, ancora estas, ni diru, pli Europa kaj Usona ol Asia. Nun ni iru alla mezgrada instruado. Tie ankaŭ gravas la lingva konsigo, sed jam ne tiom kiel en la elementa instruado, ĉar tiam jam la infanoj estas komencintaj iun alian fremdan lingvon. Ankaŭ la propedeŭtiko jam parte estas realigita per alia lingvo, sed se li ne lernis ankoraŭ lingvon latinidan, tiam tio bonvenas. Ni volas vidi la lingvon por interkultura komunikado, kiu ankaŭ estis ĉeesta en la antaŭa nivelo, sed tie ni iom traktu ĝin. Do Esperanto estas malfermita por aliaj kulturoj. Ni havas iun inkludan kulturon, kiun jam konstatis Old. Ne tiu, Esperanto ne estas tiom kulturŝarĝita kiel la historiaj lingvoj, kvankam jam havas sian propran kulturon. Kaj tio ebligas pli facilan interkompreniĝon kun alilingvanoj. Kaj pro tio, ke oni povas rapide akiri komunikkapablon de Esperanto, tio donas certan instigon, motivigon al lingvolernado, kio estas ankaŭ grava afero, ĉar ne kaŭzas tiun frustriĝon, kiun kaŭzas la lernado de kelkaj lingvoj, kiuj por certaj gepatralingvanoj estas malfacilaj. E ne estas psika handikapo kun gepatra lingvano, ĉar en Esperanto gepatra lingvanoj havas iun marĝenan rolon. Do estas malpli da miskomprenoj kaj certigas egalrajtan komunikadon. Nur mallonge mi mencias, ke Esperanto havas ne nur propedeutikan valoron, sed havas ankaŭ iun valoron por la pli aĝaj personoj, kiam oni jam pli malfacile memoras, pli malfacile lernas ion ajn kaj ĉefe lingvojn.
Kai en tiu caso la logica vortformado de Esperanto fakte servas kiel mensa ekzerco por la homoj en pli granda aĝo kaj ebligas bonan lerneblecon de la lingvo, kiu siavice ebligas kontaktojn kun alikulturanoj, ebligas vojaĝojn, ĉu ne, ke oni povu komuniki kun la surlokaj personoj tute rekte. Kai no kompreneble ankaŭ tiuj kluboj ankaŭ formas iun komunumon. Ekzistas kelkaj universitatoj de la tria aĝo en Pollando, ekzemple en Novi Sącz ĉe Vroclavo, sed ankaŭ en aliaj landoj estas universitatoj de la tria aĝo kie Esperanto estas ofertata. En Pollando en tiuj du urboj kiuj ni menciis instruado de Esperanto okazas. Kaj nun ni koncentriĝu iomete pri la instruado de Esperanto, esperantologio, interlingvistiko en diversaj terenoj de la supera instruado. Kiel ni povas utiligi Esperanton aŭ kiel ni povas altiri la atenton por Esperanto en tiu supera nivelo? Tie ĉefe ni povas enkadri Esperanton en la studobjekton interkultura kaj internacia komunikado. Ĉar Esperanto jam havas pli ol 130-jaran sperton kaj ĉefe ke ĝi estis kreita por tiu celo, ĝi estas pli efika en tiu komunikado, nur ke ne ekzistas ankoraŭ sufiĉe multaj esploroj, kiuj tion tute klare subtenus. La malfermiteco por aliaj kulturoj estas iu baza afero en interkultura komunikado kaj tio karakterizas esperantistojn. Oni bezonas malpli altajn investon en instruadon kaj tio estas ankaŭ grava afero. En kursoj pri lingvopolitiko kaj lingvoplanado oni povas ankaŭ prezenti Esperanton. Fakte, se oni konsciigas la gestudentojn pri tio, ke certa planado en ĉiuj naturaj lingvoj okazas, se ne alia tiam ortografiaj reformoj. En la korea ekestis nova alfabeto per dekreto. Kai existas lingvoi kiu estis revivigitai, kiel la hebrea lingvo. Au la indonesia, kiu estas nun parolata de 130 milionoj da homoj, estas ankaŭ tute konscie replanata, planata. Do verdire, natura lingvo kaj artefarita lingvo, tio ne estas kontraŭstarantaj elementoj, sed tio estas skalo, la du ekstremoj de du skaloj, kaj Esperanto estas iel meze de tio. Ĉe lingvopolitiko ankaŭ ni povas mencii Esperanton kiel alternativan strategion, ĉar ĝi estas malpli kosta kaj pli efika en la lernado, do ni diras, ke ĝi estas kostefika. Kaj iusence ankaŭ ni povas trakti la psikologion de lingvolernado kaj vidi la antaŭjuĝojn, kiuj aperas, kiam oni lernas lingvon, kaj vidi, kiuj antaŭjuĝoj malhelpas lerni Esperanton. Kaj ankaŭ en lingvistiko ni povas demandi, ĉu universala gramatiko validas en Esperanto. Laŭ la tute konkretaj esploroj de Liu Haitao, ni povas diri, ke Esperanto estas kiel averaĝe homa lingvo, similajn trajtojn havas, sed pri tio faris komparan analizon ankaŭ Parkval kaj mi mem, komparante Esperanton kun naturaj lingvoj. Ekzemple, kiam ni sistemigas la lingvojn, lingvajn kategoriojn, ni povas uzi ankaŭ Esperanton, kie ekzemple la sistemo de participoj en la tri tempoj, kaj en la aktiva kaj pasiva voĉo estas kompletaj. En la aliaj lingvoj ni povas vidi, kie estas mankoj. En la angla, franca, germana tio tute ne estas kompleta. Ni povas ankoraŭ mencii instruadon de diversaj fakoj en Esperanto.
E kai tia la rolon de Academia Internazia della Scienza ni devas enfasi. Nun tempe la Universitata Rondo ni parolas pri Esperanta Universitato, che ni devus havi iun universitaton kiu proponas universitata in prelego in pri diversai fakoi en Esperanto, montrante che Esperanto estas por tio tauga. Sed fakte, fakliteraturo malmultas en Esperanto. Kai fine di menzio che è tre grava formi anche Esperanto instruisto in cae faculo in universitato por doni alili profesian siaron cun vastai conoi qualificon kiu ebligas poste al collegoi ec instrui en iui lerneioi do tio donas alla lingvo prestigion cae gi nun tempe estas strategie grava ciui gravai lingvoi havas sian eduk sistemon do Esperanto ankaŭ devas ĝin havi. E nun tempe ni havas kursojn en kelkaj universitatoj. Tiuj plej gravas, kiuj havas ankaŭ poentojn, povas disponigi al la studentoj poentojn, do ili povas esti alkalkulitaj al la universitata programo. Sed ekzistas memstara studprogramo, kiu komenciĝis la unan fojon en Budapeŝto kun profesoro Serdehei, kaj momente ĝi funkcias en Poznano en la Adam Mickiewicz Universitato. Ancora la scienza occupigio pri esperantologio ca interlinguistico estas grava, ca gi donas valoron por la movado, che ni pli analizas nian lingvon, pli kaj pli ni ekscias pri tio, sed gi havas valoron ankaŭ por la lingvistikaj kaj komunikadaj studoj. Kaj nun por konkludi, ĉar tempo finiĝas, ke instruado de Esperanto en ĉiuj niveloj de eduka sistemo havas specifan rolon, valoron, kian ni vidis en la elementa kaj meza instruado. Temas pri konsciiĝo, pri lingvaj kategorioj, rolo de modelo, pri lernfaciligo por aliaj lingvoj kaj pri interkultura komunikado. En universitato ne nur la lingvo, sed la scienco pri la lingvo de esperantologio kaj ĝenerale pri diversaj planlingvoj, interlingvistiko servas pli profundiĝon en tiuj studobjektoj, sed en kadro de aliaj studobjektoj kiel lingvopolitiko, interkultura komunikado, ni povas enkonduki Esperanton kiel alternativan komunikilon kaj por pli aĝaj personoj. Tio estas mensa ekzercilo. Do mi tre dankas vian atenton, kaj ĉe la fino estos ankoraŭ diskutoj, kaj eble tiam vi povos fari viajn demandojn. Do, bedaŭrinde la tempo finiĝis kaj ni ne povas akcepti demandojn, sed mi proponas, ke vi kun Ilona iru al la vidbabilejo librejo. Tie vi povas demandi kaj Ilona povas respondi en la formo de vidbabilejo. Bone, dankon. Mi komprenis, ke ĉe la fino estos iu diskuto, sed bone, mi iros al librejo kaj mi volonte respondos al viaj demandoj. In the mondo tenis nova sede.